Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Rohingya báiyain bóinain, onora beggúlun gom asó buli acá gorír. Toi aññí kessú hotá hoibálla aiccí de ICJ hearing or babote. Goto hoddin age onoráre hoilam, Gambiyaye hondilla cúndor gorí tuillé de yían, añárar tammai athá uthá loi añáráre hondilla zulúm goijjé de yían, hondilla añárar maa bóinain ókkolore ottasar goijjé de yían, hodún fara zolai diyé, ar de ki añáráre ho bosór fán aijja, 62 fán, 62 ottú lota cúru gorí, aijja 50 bosór age lota, añáráre zulúm gorí aiyér de, iín beggúlun daháiye. Toi de ki, ar de ki, añárar Arkanor mazé hocót bosór age accílam de, iín foijjonto daháiye. Toi bicí cúndor goijjé, bicí bála gorí daháiye. Iín ekzonottú aró ekzon expert hoitó sailé. Aslan Sulaiman hoiyar ekzon asé, toi baade ki hoó, Rick Leya hoiyar ekzon asé, ar uggúa de ki Philip Sen hoiyaré, iín ekzonottú aró ekzon nam dhak Allah dile, añárar Gambia saitottú Rohingyar láti aiyé de, itaráttu muthé honó ukil buli no, koumiyoti, ekkán de ki, koumiyotittú, koumiyoti no, ekkán giya eriya, ekkán insaniyoti, insan uggúare endilla keén gorí fare hoódde tará yiánor mazé louwa giya de ki tim ek hembu. Manúic ín beggún endilla fighter ókkol. Toi yátolla añára de ki Allah dile bicí bála laine case zar. Bormar saitottú onora hoi faro, goto cúkkurbaror lota, goto cómbarottú bicíbbar fán de ki, 12 tarikottú 15 tarik fán, 15 tarik fán de ki Gambiyaye bála gorí cáuli goijjé. 16 tarik cúkkurbar, cómbar, mongolbar. Goto foóru fán eriya Bormaye tuillé. Bormaye ódode hoódde ki, iín beggúlun de ki, ARSA zoriya, aijja de ki, añáráttu nimi cíling gora foijjé, átalla buli. Toi zindigi bór tará misá hotá hoói aite aite, tará aijjó foijjonto hoóat asé de eriya. Toi duniyaye ehóno Bormare biccác no za, ageyó, ehóno, ar ehón koutor mazé yó de ki, ehón de ki, ki buli hoilé, ódode endilla misá hotá ókkol hoódde. Toi ó báiyain, no háçibo, tarár háça, tará goittó saádde iín, tará saádde Rohingya koum ibáre mani hótom goijjé de yían, tará de ki no, iín de ki crimes ókkol óiye de, endilla hotá hoitó saádde. Montor, ehón judge ókkole giya question gorí aiyér, ki buli hoilé, tuáñra zodi clearance operation goijjó hoilé, ebela manúic haré basaiyó de, protection haré diyó de, manúic de beggún mair háiye dái giyói. Arekkán hoitó sailé, tuáñra hoóde ze fact finding mission oré yó accept no gorór, IIMM oré yó accept no gorór, Amnesty International report oré yó accept no gorór. Toi hoóde hodún hodún zagat tuáñra tarár gínoré accept goijjó, montor Gambiyaye hoiyé de edún hotá iínor mazé fact finding mission report yíanoré tuáñra de ki lekké no gorór. Toi yíanor mazé yó dóra forer uwa. Toi ó báiyain, ekkánottu aró ekkán añára saitottú diyé de iín strong. Toi tará Borma koumoré akkúa zakkúa buzár, iín de ki añára, ki hoó, accá fetammá koré ning ning goijjí hoi, eén hoi, añára decór itará de ki baár kultú cúzo goittó saádde, bout dhikká gorér. No báiffo, añára mozbut ói táki, incálla añárar case añára zitiyum, hámaka, añáttu fully confident, kiyólla buli hoilé, iín uggúa uggúa Rohingya beggúne onorá hoi faro Arkanottu aiccó de, hondilla zulúm de yían, iín beggún zulúm ibá óiye de genocide. Yíanoré intent hoódde ereda gorí, plan gorí ze genocide goijjé de yíanoré highlight goijjé de uwa. Toi yátolla buli, yíanor mazé honó kessú añáráttu sinta gorá no foribó. Borma ehón de ki ducmon ókkol añáráre deí no fare de, koumiyoti hásrot loi beggún uggúa ói giyói. Toi yátolla buli añáráttu bicí important ó báiyain bóinain. Añáráttu yó mozbut ówa foribó, añárár ducmon bicí bodda. Ehón de ki tará military ye zulúm gorédde manúic iín udda, military loi ailé añára góror bútore hoijjé óile iín baáror manúic, yíanolla añáráttu ekmot hísabe tíya foribó, ek hotár uore ówa foribó, yían añára decóre sóoga gorédde. Toi ó báiyain buijjó, tará beggún uggúa montor. Añáráttu yó endilla uggúa ói mozbut ói, añárár hókolla, añárár meçi faibálla, añárár zaga zobin faibálla, añárár dec Arkan, añára zeré táikki, wotonor mazé zai faribálla. Añára incálla zendilla mukabela goró, endilla mukabela goijjúm, incálla añára tíaiyum, beggúlun añárár hók, añárár hók loi, añárár wotonot, incálla añára eddin zaiyum. Beggúne dua goijjó, beggúnor motorottu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.